Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу анатра джвыквхӏцӏитӏ, абар ауи апны йхъаду. Къарча-Черкес Республика арыпхьагӏвчва Грозный къала апны йакӏвшаз афорум йалан. Хӏветеран Шай Мухӏаммад йгӏараухаз ймедаль «За отвагу» Ростов область йгӏатырган йтгӏачва йырнапӏыцӏадыршвахтӏ. Абаза кытква руацӏала хыри-хы цхысрала анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Хабар нашхъи акӏ гӏахӏадзатӏ. Абзазара далцӏтӏ йбергьльыз абаза гӏвгӏвы, адраматург, агӏвгӏвчва радкӏылара йалаз Дагвжвай Мухӏадин. Дагвжвай Мухӏадин дыздырквуз зымгӏва дгӏвычӏвгӏвыс лашарата, дгвбайата акӏвпӏ рхъмаштылра дшгӏалахуш. Ауи йкъальам йгӏацӏцӏыз агӏвыраква хӏабаза литература апхъала наскӏьара бзита йазынхатӏ. Йапхъахауата агӏвра дызлалагаз уысапӏ. «Ашӏара амгӏва» хӏва йахьызта йапхъахуз йуысаква разкӏра асквш 1967-хауа агӏан адуней абатӏ. Абарыла сгӏалагатӏ уысагӏвра, «Ашӏара амгӏва» хӏва. Айцӏбачва саргьи сайцӏбан, мгӏвата йуыму, узызхъвыцуагьи уа. Абауаса сгӏазхъысыз, йсылшаз, йгӏасыдсылыз агьи квасырквчӏвашва. Аригьи дынапӏ. Поэма «Щахахра». Пхӏвыскӏ дамыркӏын, дызтпхӏази щта дызгази ачкӏвынчваква чвгьата йабаквххтӏ. Абри йззынархуа. Закӏ анугӏва обязательно аныуа уайамуа дынагьи гӏауырбитӏта, уадыргӏвана ауи ушаламшвуш, ауи ушгӏацӏсуашуш, дынуш ауатква аутхитӏ. Йащтагӏайуата ауи йкъальам йгӏацӏцӏтӏ ауысаква, агӏахӏвахраква, апоэмаква, апьесаква, ароманква. Йгӏвыраква рпны абзазара йнарбуз агӏаншараква псы гӏархъайцӏун. Ауи акӏвзапӏ йкъальам йгӏацӏцӏуа йсатырква майрата йызрызхъауцӏауа, дасугьи йзизаргванхауа. Абаза гӏвгӏвчва рыцӏа йызквчважвалуз аистория йгӏалху асюжетква ракӏвызтын, Дагвжвай Мухӏадин хӏлитература шӏыцрата йгӏалайжьтӏ ауыжвгӏанчӏви бзазара суратква йсатырква йырницӏауа. Швапхата йгӏахӏахвпӏта ароман «Быбзаза, Рина». Ауи турас хъадаква Рустами Рини йара агӏвгӏвы йзаман йауапӏ. Ауат рбзазара зларчвыз агӏаншараква йджьащахъву романта апхьагӏвчва рпахь йгӏащтӏайцӏатӏ. Ауи ароман азкӏкӏра «Айачӏва бзаква рпхара» йаншвалтӏ. «Айачӏва бзаква рпхара» ауигьи апхӏвыс айачӏва длапшпӏ. Ахъацӏа ауи лпхара, лхъгӏара, лпшдзара, ауи апӏ дынкъвызгауа, дзырдынауа, дзыргвышхвауа, ауи апӏ айачӏва бзаква рпхара, йачӏва бзу апхӏвысква. Ари апӏ. Буму, ауигьи гӏацӏцӏын йызгӏвытӏ. Дагвжвай Мухӏадин йгӏвыраква «Хӏатыр», «Азаман ащта мадзаква», «Агьарпагьач ащта» ракӏвызтӏ датшазтӏ, йрыншвалуаз агӏаншараква йрыщатахушыз абзазара йгӏалихуан. Сатырипхьадза йара агӏвгӏвы йылсуан, апхьагӏв йгвы йазынадзун. Дагвжвай Мухӏадин абзазара йпахь рхъвыхрата йгӏащтӏаныцӏалакӏгьи зынгьи гӏвычӏвгӏвысагӏа гьйымрыдзтӏ. Хъацӏара йылата абаргвыраква дгӏарылсуан, йыршӏыйара къару гӏайнатуан, ауыла дпсыпынкъвгун. Ауи хӏабаза литература тшауацӏыхра йгьи хӏыбызшва агӏащаквыжьра ауыс апны йалацӏара дупӏ. Йсатырква йхъмаштылра йашахӏатта ужвыгьи абанпара щарда йрыпхьалуштӏ. Ноябрь 27 хӏкъральла ахабзахчара зхъвдакъвцӏару аъачӏвагӏагӏвчва аучастковаква рымш дырхьапӏитӏ. Ари аъачӏвагӏа йазынархуа агвыргъьахъв мшы Россия Федерация апны ауацӏа уысква рминистерство асквш 2002 сентябрь 6 приказла йгӏандыршатӏ. Ажвлари аполиция адызкӏылуа, цхӏата йырзалуа аучастковаква рынхара йазынархапӏ йащтагӏайуа хӏсюжет. Ауагӏа мгӏвахъызгуш ауысква йачвахчара, абзазара апны йызшӏашваз йапшым абаргвыраква рырхъйарала цхърагӏара рдрадзара, кьангьаш рытра, абзазагӏвчва рмамыр ахчара. Ари акӏвпӏ Псыжв кыт йгӏвбахауа администрация тып аучастковый, аполиция йахӏбу алейтенант Айсан Амир Аслан йпа ансимшы йырхъйауа. Ари апандемия ахъаз йархӏахьитӏ ауыс, щардагӏвы уагӏа чмазгӏвыпӏ, щардагӏвы гьызрыдгылуам, уагӏа дара гьызгӏайуам, хӏаргьи ауагӏа унрыдзхъагылу усакъра атахъыпӏ. Йархӏахьитӏ мачӏкӏ. Хӏа хӏынхара шу уагӏа рапӏ хӏызцынхауа, хӏа кабинет хӏыгӏвната йансимшы хӏыгӏвначӏвата уагӏа хӏрачважвара атахъыпӏ, подворный обходква хӏчпара атахъыпӏ. Йара ари апандемия йархӏахьитӏ ауысква, уагӏа заджвы дчмазгӏвыпӏ, заджвы дгьаъам, заджвы тӏакӏв йархӏа, ну, сказываться ачпитӏ чвгьата, тшунардыритӏ. Хӏызту азаман апандемия швхӏаусыгӏвала ахабзахчагӏвчва абзазагӏвчва рунагӏваква йызнамшылуата йаъазтынгьи акыт щадмырхъвахуата йгьгӏанхум. Ауагӏа йрызарархуш мгӏвахъвгаракӏ йшгӏанымшуш йащтата ансимшы Айсан Амир йцхърагӏу Абдокъва Аида дйыцта Псыжв кыт йгӏахъыкӏвшитӏ. Акытлагӏвчва рхъа йшазсакъуашла айчважвараква рыцакӏвдыршитӏ. Ужвы ари пандемия ахъазла в основном профилактическая работа. Хӏрачважвитӏ, хӏгьашӏасуам ауагӏа, йрахӏхӏвитӏ массовый адынаква шрымчпуш, рконтактква шдырмачӏуаш. Хӏаргьи йгӏахӏыднагылта йа закӏ ртахъхитӏ, йа заджвы больница уыскӏхитӏ, хӏызларыцхърагӏуа хӏырцхърагӏитӏ. Ауагӏа азджьакӏгьи гӏанарыгӏапсатӏ уже. Ауи йхӏгвынгӏвра атахъыпӏ, хӏаргьи йхӏгвынгӏвитӏ ауи. Ауагӏа гӏанарыгӏапсан уже азджьакӏгьи нхартаква щта зни гӏашӏадрыстӏ, зни йгьзынымхатӏ. Ауи ахъазла руыс зкву хӏалалырныс стараемся, ну, так, уагӏа, в первую очередь, уагӏа хӏырцхърагӏара атахъыпӏ. Ауат маскагьи ухъам хӏва тшрыквхӏыршвуа ауаса гьакӏвым. Йрахӏхӏвитӏ, йгьшвымам йрахӏтитӏ, йгӏаргвынхӏыргӏвитӏ. Ауи в первую очередь хӏуыс зкву, йхӏмураду ауагӏа йшгӏаргвынгӏвуаш. Ауагӏа уырзынхара – ари акӏвпӏ хӏа хӏъачӏвагӏа апны йхъаду, – йхӏвитӏ Айсан Амир. Ауи зны йгӏалихыз аъачӏвагӏа дамажьауа, йкъару дамайчуата йборч йырхъйитӏ. Йгӏайызхъарцӏаз ашӏыпӏа апны абзазагӏвчва ахабза йахъымсуата, тынчта йшбзазуш дащтата дынхитӏ. Аджьба Кьанжела, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес, ахабарква. «Точка роста», «Кванториум» йгьи IT-кубква рарыпхьагӏвчва рдырраква йаладырхӏвуз афорум Грозный къала апны хымшкӏы руацӏала йакӏвшатӏ. Хӏреспублика йауата йцаз 25 арыпхьагӏв йрылан Хъвыжвду кыт апхьарта аунашвачпагӏв Кӏьылдза Амра, Псыжв кыт йапхъахауа агимназия аунашвачпагӏв Квырш Сусана йгьи Албыргӏан кыт апхьарта апны йаныргӏалу «Точка роста» унашва хъызцӏауа Къьыбльахь Фатима. Афорум Лагъь-Кавказ федерал округ йапшым ашӏыпӏаква йгӏартыцӏыз 300 арыпхьагӏв азнакӏкӏытӏ. Ауат ракӏвымкӏвагьи 5000-гӏв онлайн гӏамаль гӏадрысабапта афорум йалалырныс рылшатӏ. Арыпхьагӏвчва рансимш нхара апны йгӏадрысабапуш шӏыцра щарда йахьагӏвазатӏ, швапха мырдатӏ. Албыргӏан кыт арыпхьагӏв Къьыбльахь Фатима афорум аурала «Точка роста» анхаща амадзаква йъарылачважвуз агвып дрылан. Шӏыцра щарда гӏадыртӏ, хӏынхара апны йгӏахӏрысабапуаш щарда гӏабатӏ. Ну, вообще джьара уанцара асхъан щарда убитӏ, урабадыритӏ щардагӏвгьи, арыпхьагӏвчваква. Апхьартаква рпны хӏахъыкӏвырдашуамца акӏ йхӏдырбатӏ. Чечня педуниверситет ауаъа йакӏвшун актовый зал апны СКФО йауата арыпхьагӏвчваква хӏазыртӏан афорум ахымшкӏ акӏвшатӏ. Мастер-классква хӏадырпшытӏ. Амастер-классква рпны «Точка роста», «Кванториум», IT-кубква хӏагӏвыршумца хӏнардылуамца дасу дыззынархаз, дыззычпазла йгӏалхӏдырхын, ауаса йхӏдырбатӏ. Шӏыцрата йгӏаздырыз, хӏаннашылуаз асхъан аквадрокоптерква, ну, са йстахъын йызбаныс. Квадрокоптерла кружок гьсымам, но са йызбаз гӏазгхта са счӏвква йрасхӏвхырныс хӏарыпхьагӏвква йстахъын йшаланхауа ауат рпны. Вот ауи, ну, йджьасщатӏ. Хӏа йхъагӏажьылуан, айара программаквагьи хъагьи зымгӏва йшырчпуз йхӏйырбатӏ. Хӏа хӏпны квадрокоптер кружок змазгьи саргьи гӏайгвынсыргӏвыхтӏ йшчпара шатахъыз. Хъвыбльахь Фатима афорум апны тшазылбжьаз агӏамальква уахьчӏвала лынхара йалалжьитӏ йгьи лдырраквала анхьанат арыпхьагӏвквагьи тшрыцагӏвылшитӏ. Ауи йшылхӏвауала, ашвъаква йырну уапхьауа акӏвымкӏва, ухъатала арыпхьагӏвква шынхауа гӏамальта, методиката йгӏадрысабапуа анубауа швабыж йсабапӏ. Ауи акӏвпӏта, ари апшу афорумква ачӏвагӏвагӏв йтшауацӏыхра йазынхитӏ. Конференцияква хӏъацалакӏгьи зымгӏва йсабапызшва сызбауа, например, агруппаква рчпитӏ. Телеграм апны агруппаква рчпитӏта конференция йаъаз рхӏвитӏта йщардагӏвы рабадыритӏ. Апхьартаква рпны йшынхауагьи удырырныс утахъыпӏ, йубарныс утахъыпӏ. Уанрабадырра асхъан аджв-аджв хӏизыгӏвитӏ дасу дшынхауа, азцӏгӏарата йхӏымаз рпны джьауапква гӏахӏырттӏ. Йызтахъыз йнапӏы щтӏихуамца азцӏгӏараква айтуан, йнархата джьауапква гӏахӏырттӏ. Албыргӏан апхьарта апны асабиква технология, ОБЖ йгьи информатика нархараквала разъазара йаладырхӏитӏ. Апхьара сахӏатква рымщтахьла дасугьи рыцӏа бзи йбауа ауыс дадынхалныс лшара йымапӏ. Ахвыцква рдырраква йрыладырхӏауа акӏвымкӏвагьи аракъа йпшгӏауа йабжьитӏ, дара-дара йджьащахъву наплачпараквагьи 3D квпшыра змугьи гӏандыршитӏ, йапшым ачӏвагӏаква тшырзырбжьитӏ. Ауи зымгӏва анырчпауа ауыжвгӏанчӏви цифра технологияква гӏадрысабапитӏ. Сгвапхитӏ, закӏы счпарныс бзи збитӏ, подделкакӏ, уже къомкӏ счпахьатӏ, вышивкаква 8 мартала на 23 февраля счпахьатӏ папа йыхъазла. Ари хӏкабинет хӏанхауа йсгвапхитӏ, сйагвыргъьатӏ. Апхьара сахӏатква рпынгьи гӏахӏрысабапитӏ. Зынгьи акабинетква аджвгьи дыгӏвнамкӏва йгьцум. Йанакӏвызлакӏгьи гӏашылитӏ, дара асабиквагьи азцӏгӏитӏ, йрымаджьащахъвадзата йгӏайитӏ. Апхьара сахӏат йаналгара амщтахь йгӏашылитӏта абараъа йыгӏвнапӏ, сурат хъырхуа тшырбжьитӏ, квадрокоптерква щтӏырщитӏ, 3D принтерла йынхитӏ асабиква. 3D принтер вообще джьащахъвадзапӏ, зымгӏвадзугьи рыма интересно, арыпхьагӏвквагьи хагьи гӏахъалуамцара акӏ йапшуан. «Точка роста» йамуз апшнархаразлагьи йыззынхауа асабиква ртшауацӏыхра акӏвпӏ. Ауат атехнология амальква рызгӏарысабапуата йабжьитӏ, ауыжвгӏанчӏви ачӏвагӏаква йрыквыргӏапста йгӏадзынгылитӏ. Ажваламкӏва, афорум апны здырраква йрылазырхӏаз арыпхьагӏвква асабиква ужвыгьи джьащахъвара щарда ддырбуштӏ. Темыр Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы хӏреклама швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏардзахуаштӏ. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. 585 «Золотой». Тысячи причин услышать «да». Девчонки, они снова приехали! Шубы от Снежки в Черкесске с 17 по 21 ноября в Центре развития предпринимательства. Обновленный ассортимент норковых шуб. Рассрочка на 3 года без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. Срочно продается готовый бизнес в Черкесске. Автосамомойка. Итальянское оборудование. Рядом имеется двухэтажное здание 80 квадратных метров. Внизу кофейня, на втором этаже салон красоты. Все оборудовано. Земля 20 соток. Телефон 8 988 100 90 09. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчета транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчет, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя или при необходимости другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчета налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчета налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов! Йагӏвсаз асабша Абаза район йаланакӏуа Бибаркт апны Ростов область йгӏараухаз аветеран Шай Мухӏамад ймедаль йтгӏачва йрыртхтӏ. Совет заман агӏан зынхара джвыквызцӏаз апшгӏагӏвчва гвыпква, ауи агӏан йщаквгылаз апатриотизм уахьчӏва йъагӏацӏазгьи руыс азцӏабыргра гьырчвымдзтӏ. Абашта айсра ду агӏан Бибаркт абзазагӏв Шай Мухӏамад хъацӏарата йгӏайырбаз йаквшахӏатхауата йгӏайквнадыргаз «За отвагу» медаль сквш щарда рымщтахьла йтгӏачва йрыртхтӏ. Ауи Ростов область апшгӏагӏвчва гвып аномерла йызчӏвыз йгӏащаквдыргылхырныс рылшатӏ. Дело в том, что один из жителей города Сальска, Попенко Виталий Викторович, был на рыбалке на реке Дон в районе станицы Старочеркасской и случайно нашёл там предмет, похожий на монету. Он положил в карман, домой привёз, дома начал уже чистить. Ну и обнаружил, что это медаль «За отвагу». Впоследствии, так получилось, мы работали с ним вместе, и он решил эту медаль передать нам для дальнейшей передачи родственникам героя, кому принадлежала эта медаль. Ну, естественно, в условиях пандемии очень сложно с запросами, со всей прочей бумажной волокитой. Мы обратились к нашим друзьям в Министерстве обороны, которые нам помогли быстро установить хозяина медали. Ну и когда мы узнали, что хозяин медали Шаев Мухаммед Исмаилович живёт в Карачаево-Черкесии, мы сразу же дали знать нашим друзьям, которые обращались к нам. 2 года назад мы работали по их родственнику Биджиеву Пахату, тоже помогали устанавливать его судьбу Байчоровой Раде. Ну и она помогла здесь нам найти родственников хозяина этой награды. И вот мы здесь для того, чтобы передать эту награду, которая очень долго шла, как говорится, домой и закончила свой путь в 78 лет. Щарда мчӏвата Бибаркт апны йтарчпаз аршӏыйара тдзы шӏыц апны Киршенко Сергей амедаль Шай Мухӏамад йпа Гӏабидин йнапӏыцӏайцӏатӏ. Ауи акӏвымкӏва Албыргӏан кыт гӏаныршара ахъада Меремкъвыл Мурат согӏата йитатӏ Ростов область апшгӏагӏвчва уыста йдырхъйаз зну апхьага. Здесь было ещё сказано за орден Красной Звезды. Но по данным архива, Центрального архива Министерства обороны, у него ещё есть две награды. Это медаль «За оборону Кавказа» и медаль «За взятие Будапешта». И вот представьте, медаль «За отвагу», первую, которую он получил. Какой путь она проделала, в скольких руках она была. И вот пришёл тот момент, когда медаль приехала сюда, на родину героя. И вот даже глянув в зал, посмотрите, сколько людей она собрала, сколько неравнодушных людей присутствует здесь. Я попрошу подняться сюда сына Мухаммеда Исмаиловича. Ещё нам хочется передать главе поселения книгу, которую пишут наши поисковики. Книгу, в которой описаны подвиги людей от мала до велика. Эту книгу написал наш региональный представитель Щербанов Владимир Кириллович с помощницей Валховой Ларисой Николаевной. Называется она «Ратная слава Дона». Здесь собрана информация о подвигах людей, которые они совершали, за которые они награждались. Здесь есть информация о самом взрослом награждённом у нас в Ростовской области и о самом маленьком. Здесь есть информация о 17-летнем хлопчике, нашем, с Дона, который имеет четыре, ой, извиняюсь, три ордена Славы, полный кавалер, что приравнивалось к званию Героя Советского Союза. Албыргӏан кыт гӏаныршара ахъада Меремкъвыл Мурат асасчва драйхӏвахӏвтӏ йгьи аразыра швъа рнапӏыцӏайцӏатӏ. Хочу выразить огромную благодарность военно-поисковой группе «Русич» за проделанную работу. Администрация Эльбурганского сельского поселения выражает искреннюю благодарность за помощь в возвращении семье участника Великой Отечественной войны Шаева Мухаммеда Исмаиловича медали «За отвагу», вклад в развитие поискового движения и активную деятельность по увековечению памяти защитников Отечества поисковой группе «Русич». Ауи амщтахь йгӏачважватӏ Бибард Край Фаншай Расим йгьи абазаква рахӏбачва асовет аунашващпагӏв йтарагылагӏв Меремкъвыл Джьумлядин. Каким он был, Мухаммед, я вам скажу. Я как его до сих пор в глазах у меня стоит. Чистоплотный человек, подтянутый всегда. Сапоги начищенные, хромовые сапоги начищенные, до блеска. Галифе такой, рубашка на выпуск, рубашка на выпуск была. И пиджак накинут на плечи. Всегда он так любил ходить. Мы все хорошо знаем о подвигах нашего земляка Шаева Мухаммеда Исмаиловича. Что он достойно воевал, свидетельствуют многочисленные его награды от правительства. После войны он вернулся в 47-м году в аул, в родной аул Эльбурган, и сразу начал работать вместе с другими ветеранами, которые вернулись с войны. Они восстановили народное хозяйство. Лыладзква лзымкӏуата угвы днадзауата дгӏачважватӏ Шай Мухӏамад йпхӏа Тамара. Тихо в доме, тускло свет горит, мать сидит печальной во тьме, а в глазах и горе, и страдания. Муж ушёл из жизни навсегда. Он ушёл, откуда не вернётся, и не откроет больше глаз своих, не придёт, не позовёт, как прежде, голос не услышим больше мы. Родные поисковики, чтобы вы побольше, побольше находили героев, которые, вот, медали, которые не дошли до своих адресатов. Что мы гордимся. Спасибо вам, низкий поклон вам. Айсра апны фырра гӏазырбауата хӏабашта ахвитнагӏа йазабакӏыз Шай Мухӏамад асквш 1924-хауа агӏан дгӏадритӏ. Дчкӏвындзата айсра дпшцӏалтӏ, ауи амщтахь йанцӏра шабгу акыт амлыквырхӏара дазынхатӏ. Гӏарита жвгӏвы гӏадзиниргылтӏ. Абар ауи йыпхӏа Раиса дшгӏалгвалашвахуа. Са хӏабарцхӏа дшыздырхуа, 45-й год хӏанырцхӏа дгӏайгтӏ ауи. Крестьянская семья дгӏарылцӏтӏ ауи. Йабарцхӏа Исмаил дыздырхитӏ са дсхвыцчкӏвынта, второй класста дпсгвыщатӏ ауи. Хасавгреческий хӏтамцара хӏгӏатыцӏхын, хӏабарцхӏа йаба дгьаъахмызтӏ, хӏгӏатыцӏтӏ ауи. Ауи йхъазла хӏгӏатыцӏхын, араъа сапхьахтӏ второй класс. Сгӏалган ашкол, ауи амщтахьла педучилище сыцӏалтӏ. Ауаъа сгӏалган, И до сих пор Йынджьыгьчкӏвын сынхитӏ са. Щта тшпабгвалашвахуа шваба? Хӏаба тшгӏасгвалашвахауа акӏвпӏ, хӏаба рыцхӏа йацкӏыс бзи адуней дгьыквмызтӏ. Сгӏайырквын ауи пшдза чкӏвынта астол дадзхъачӏвата книга дапхьун, йтдзгьи алыргата, ауаса сгӏайынйун са сангӏайрыз асхъан. Ауи дайсытагьи йгьгӏахӏмихӏвазтӏ зынзаджвыкӏгьи. Ари ауагӏа очередь шгылуз апштагьи дгьымгылтӏ зынзаджвыкӏгьи, айсра дшаъазгьи гьйымхӏвузтӏ. Ари йгӏайкваз бызларайхӏвахӏврызи, рабхӏвази? Ари йгӏайкваз зымгӏвадзугьи Аллахӏ дырзыразхатӏ ауат. Дъагӏароуз, ймедаль ъагӏарауыз йхӏызгӏаргхыз квырмыш ду рзыхӏчпитӏ хӏа. Агвыхъаштылра гьацӏасым рхӏвитӏ хӏуагӏа, уахьчӏва йъагӏадзазгьи хӏфырква йгӏадырбаз ахъацӏара гьхӏхъаштылхуам. Хӏгвыгъитӏ ауат рщала йгӏатыргаз айгӏара ужвыгьи абанпара щарда хвы азырбауата ргвква йштазлуш. Ли Заур, Долгов Максим, Къарча-Черкес ахабарква. Аспорт ахабарква. Щарда мцӏуата зхабар швхӏырдырхьаз Абаза спорт академия апкъ йтата харихыцхысрала анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Ауат хӏыгӏвычӏвгӏвыс бергьльым, сквш 20 райхӏа СССР харихыцла ахысра йалакӏу агвып унашва рхъызцӏуз Бала Арсен Чухӏаиб йпа йхъмаштылра йазынархан. Октябрь 23 анкъвакъвраква Гвымкыт апны йакӏвшатӏ. Ари атшын ркъаруква дырхъвыхырныс рылшатӏ Хъвыжвду, Къазма йгьи дара агвымква рспортсменква. Йащтагӏайуа амш йагъьу ахарихыцхысыгӏв айынджьыкькви албыргӏанкви рпны йдырхъвыхтӏ. Ауыс рыцӏа йауацӏыхта дгӏаквчважвуштӏ Алашара жвлара адкӏылара спортла ахъвшара аунашвачпагӏв Чква Расул. Йшыжвдыруа апшта, щарда мцӏуата харихыцла анкъвакъвраква акӏвхӏыршатӏ. Ауат ужвыгьи акӏвхӏыршуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, уахьчӏвала хвкыткӏ Албыргӏан, Йынджьыгьчкӏвын, Гвым, Хъвыжвду, Къазма хӏвата йакӏвхӏыршахьатӏ. Ужвыгьи йгӏанхахыз акытква йхӏчпарныс хӏгвыгъапӏ. Харихыц швабыж йазыхӏшыхъпӏ хӏуагӏахъа. Абазинские игры амщтахь щардагӏвы йхысырныс ртахъыта, щардагӏвы йгӏахӏыдзхъагылуан, кӏьыдата анкъвакъвра швчпазарквын бзихушын, Абазинские игры гӏваца йгьхӏызхъум, аквпшыра швабыж йхӏгвапхитӏта, рыцӏа щарданыкӏ йшвчпазарквын бзихушын рхӏван. Ауагӏахъа дара йахӏвитӏ, тшадыркӏылитӏ, щардагӏвы дара-дара харихыц рхвгӏахьан, рунагӏва тшырбжьитӏ. Хӏаргьи йрыцхӏкӏтӏ, ауаса щардагӏвы ангӏахӏыдзхъагыла асхъан мо гьхӏзымхӏватӏ. Йаргьи Академия спорта народа Абаза йгӏаншаз, зцӏыхъва хӏтагылу кытипхьадза йапшым аквпшыраква развивать хӏчпарныс хӏтахъыпӏ. Ауагӏахъа рыцӏа йщаласу, рыцӏа йласу, рыцӏа йкъаймату ачкӏвынчва шӏаква гӏарылхӏхра атахъыпӏ. Ауыла ахабарква лунатра лхӏыргитӏ, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Сара Джьбакь Анжела бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзуала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 10 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 3 градускӏли бжакӏыли. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 18 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 6 градускӏла йбгъалуаштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 8 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 3 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ.